Fyodor Dostoyevski d amfelsaf arusi ilulen deg useggas n 1821. Immut deg useggas n 1881. Netta d amfelsili. Ar ɣur-i, d amfelsaf ifazen deg umezruy n tfelsafit. Ulac tafelsafit lqayen am tin-is. S umata, imfelsafen ttarun ikatayen. Wama d Dostoyevski, yettaru ḥaca ungalen. Iḥekku timucuha i wakken ad issefhem tiktiwin-is. Dostoyevski d argaz ineɛtaben aṭas di tudert-is. D lmeḥna i iɛeddan fell-as i s-isḥefḍen aṭas ɣef tfelsafit. Si lḥif i s-tekka tzemni-s. Asmi yella d ilemẓi, yella d anemlay. Di tɛecṛat n 1840, ittekka deg yiwen ugraw aggag anemlay di temdint n Saint-Pétersbourg umi qqaren Timdewwert n Petrachevski. Deg ugraw aggag-agi, iɛeggalen sqerdicen ɣef temsal icudden ar tnemla. D acu kan, di temnekda tarusit n zzman-nni, d aruzrif ad thedreḍ ɣef tnemla. Yerna, di tmurt n Rus, llan idlisen ugdilen. Ittusma, d aruzrif ad teɣreḍ neɣ ad tkesbeḍ idlisen-agi. D ddewla tamesbaṭlit i iḥekmen di tmurt n Rus n lweqt-nni. Timdewwert n Petrachevski teqqar idlisen ugdilen. Di 23 yebrir n 1849, iɛeggalen n ugraw-agi ttwaḥebsen. Ddewla tarusit teḥkem-asen lmut. Jemɛen imeḥbas-agi, wwin-ten-id s amḍiq azayez di temdint n Saint-Pétersbourg. Cudden Dostoyevski akked iɛeggalen wiyaḍ ɣef ibudiden, umbeɛd yella ujerriḍ deg yiɛsekriwen ibedden zdat-sen s ibeckiḍen deg ifassen-nsen. Akken kan i wehhan ibeckiḍen-nsen ar Dostoyevski akked imeḥbas nniḍen i wakken ad ten-nɣen, amenkad Nikola Amezwaru iceggeɛ-d amsawaḍ n wawal bac akken ad sbeṭlen aselkem-nni. Yiwen deg yimeḥbas-nni, din din teɣli-d fell-as tiselbi, seg yimir-nni ur t-id-yuɣal leɛqel. Ahat d tugdi n lmut i t-isdrewcen. Deg umkan n uselkam, yefka-yasen tarut nniḍen. Ḥekmen ɣef Dostoyevski ad yexdem 4 iseggasen n timfelqin di Sibiri. Di lweqt i yesɛedda di Sibiri, yeṛwa lḥif. Yexdem am akli. Yerna, iḥuza-t yiwen waṭṭan anurulujik umi qqaren tipilipsi. D ayen i iɛeddan fell-as i yeldin allen-is, i t-yeǧǧan yefhem s telqayt timsal i yeɛnan agama n umdan akked tewtilt n umdan. D lmeḥna-agi i s-yefkan tizemni swayes yura idlisen-is. Asmi d-yeffeɣ si lḥebs, yura idlisen-is imeqqranen am Tizmilin n Buderbuz, Anɣa d Tarut, akked Atmaten Karamazov. Bac akken ad tfehmem tafelsafit n Fyodor Dostoyevski, ilaq ad tfehmem qbel asatal amezran adelsan n Rus. Si zik, Rus d tamurt tamasɣant. Imezdaɣ umnen mliḥ s tmasiḥit. D acu kan, di lqern wis 19, tiktiwin tilellanin i d-ikkan si lqern n teftilin akked tiktiwin tussnant i d-ikkan si tegrawla tussnant, bdant ad kecment di tmurt n Rus. Tagrawla tarumit teḍra di taggara n lqern wis 18. Yerna lɛesker n Napoléon yeẓdem tamurt n Rus. Tidyanin-agi sɛant tazrirt ɣef yidles arusi. Di lweqt-nni, llan aṭas n Yirusiyen ttaǧǧan asɣan, ttuɣalen d imrayucen, ttuɣalen d inihiliyen, ttuɣalen d inemlayen. Ula d Fyodor Dostoyevski yuɣal d anemlay amrayuc uqbel ad yettwaḥer di lḥebs. D tagnit i yesɛedda di Sibiri i t-id-yerran s abrid n tmasiḥit. S umata, Irusiyen i yettuɣalen d imrayucen ɣilen belli tamrayuct tettawi ḥaca s ayen yelhan. Ar ɣur-sen, tussna d tadyulujit i ssuffuɣen tmettiyin ar tafat, wama d tamasiḥit d tadyulujit taqdimt. Ilaq ad tt-neǧǧ deg yizri i wakken ad telḥu tmetti ɣer zdat u ad teqreb ar tetrarit. Wama d inemlayen, ɣilen belli ḥaca tanemla ara irekden taɣdemt di tmetti. Dostoyevski d axṣim n temrayuct akked tanemla. Deg yidlisen-is, yebɣa ad isbeggen belli aneɣluy n usɣan igellu-d s tlufa timeqqranin. Am Friedrich Nietzsche, Fyodor Dostoyevsky yefhem belli lmut n Yillu d talalit n tnihilit. Akken yettwali Fyodor Dostoyevsky, ulac telɣi mebla Yillu. Tifrat-is i tnihilit tettemcabi ɣer tifrat n Kierkegaard. Ula d Dostoyevsky yeqqar belli tasubjektivit teɣleb tubjektivit. Ad isbeggen lqima n usɣan akked lqima n tsubjektivit deg yidlisen-is. Ad wen-d-ḥkuɣ sin wungalen i yura Dostoyevsky. Ismawen-nsen d Nnɣa d Tarut akked Atmaten Karamazov. Ad zwireɣ s Nnɣa d Tarut. Ad bduɣ ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut-agi di temsirt i d-iteddun.